Fapa Za Lian, ṭhen 22nak. Khuangtum khuapa ih hmaiah cun Za Lian cu a ding kak teu ti. A thin a heng zet ti theih thei in a vorhlam kut thahri tla cu a ceih dutdo. Khuangtum khuapa in zaangfah a dilnak cu ṭha tein a von ruat ih nuamnai te cun a va pan. Khuangtum khuapa ih kehlam ban ah cun a va kaihsak ih Za Lian cun a nam tong cun a ban bul ah cun a von ahsak. Cule vete in Za Lian cun, "Hiti hi cun na thuphan per an lungthlang ding. Zamrang theipi tawp in nan khualam pan in tlung aw," a ti zawngah cupa cu dunglet a tun ih saklam pan cun a feh. Kar thum hrawng a von kar ih cutikah Khuangtum khuapa cun, "Rak um hrih aw, thu lo sim ding ka nei," tiah Za Lian cu a von auh sal. Hi lai ah hin Za Lian cun Khuangtum khuapa ih meithal tla cu a lonsak. Cutikah Khuangtum khuapa cun, "Tuiṭum nan khualal Rotinmang ih fanu nungdam ih kan tlun lo a si ahcun, Rotinmang le a unau pawl ih khua le ram pawl hrangah hin thil ṭihnung um zet a thleng ding. Kan khualal, Khuangtum khualalpa Hrangling ih thuthup ka theihmi ka lo sim ding. Rotinmang ih fanu hi nungdam ih kan tlun lo a si ahcun, Hrangling cun kan kiangkap nai ih Kamhau le Sukte pawl thawn Rotinmang ih u le nau pawl ih ram nor a tum ih cuih ruangah ralring tein nan um a ṭul ding. Tu ihsi in nan tim nan tuah thok a ṭul ding. Cuti a si lo ahcun kan khua Khuangtum khualal Hrangling ih thuduh velceng cu a zawi paifa hman in an kham thei lo," tiah Khuangtum khuapa cun Za Lian ih mit ahcun zoh keukeu cun cuih thu cu a sim. Cutikah cun Za Lian khal cun kam khat hman sawn lo cun saklam cu a pansan. Hi lai caan ah hin an sual awknak hmun tla cu a hong thleng ih zamrang theipi tawp in an khuatlangval pawl run theih an um lai maw tiah a va pan hai ih a va hnin dutdo hai thul, a zohman nungdam ih cecang khal an um lo. A thin a heng in a thisen cun misual a cak ih thisen suah a cak zet ti theih theih fahran cun a hoi vutvo. Cutikah cun an khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cu Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthawm ih lu tla cu a luthlung sam ihsi cun a kehlam kut cun a rak kai ih a vorhlam ah tla cun namtong thisen kai hnianghniang le a namtong le a mi lukhai ihsin thisen for thlauhthlauh tla cu a hei hmu. Cutikah zamrang tein Za Lian cun Hleitlem cu a hong pan ih milu a kenmi le namtong pawl tla cu a laksak ih a ret ṭhat hnuah a hnin ciamco. "Lal fanu, ziang na cang saw, pakhatkhat na cang maw si? I zoh hnik. Keimah Bansawt fapa Za Lian hokhaw ka si," tiah tla cun Hleitlem tla cu a hmaiah cun a din cilh ih a hnin ciamco. Hleitlem khal cu a hong fimhar deuh thlang ih a to sulh si. Cutikah Za Lian cun, "Zianghman ṭih nawn aw hlah. Khuangtum khua pawl kut ihsi in kan lo run suak zo hokhaw, thinnuam tein um aw maw?" tiah a sam hnok lituk tla cu a von culsak ih cuticun a ṭawnsak. Cuih hnuah zamrang tein a va petek, a va sot phei lohli ih a meithal tunmi amai meithal rori tla cu a va la. A ra kir lamah tla cun a tawngphu sung ihsi ih thir zum a den suahmi Khuangtum khuapa ih hngawng ih rak phun a ceuceu tla cu na nawn cun a va zuk hrut hri. Cuti ih a ra kir lamah cun an khuatlangval pakhat Thanghup tla cu voikhat a rong khuh hrut hri ih, cutikah, "E, Ruala, run tlak na um lai maw? Run ding na um lai maw? Keimah Za Lian si maw ka si?" tiah Thanghup ih lam cu a va pan. Thanghup hi a ṭaang ih an rak kahmi pa kha a si. A tluknak lamah a lu lungah a sawh aw aw ih lungcimit ih rak ummi a si. Zamrang te cun a va pan ih a va hnin ciamco. A todan tla cu a remtir ih cu zawngah cun a ṭaang a dunglam a zaang ihsi ih thisen rong dok zuizo a hmuh tikah cun hliam na zet a tuar ti tla cu Za Lian cun a thei fiang. Cutikah tla cun Zalian cu a mang a bang zet. Hi lai caan ah hin Hleitlem khal in zamrang tein Thanghup cu a ra pan ve ih an pahnih cun he le hnik an tuam hlawm. An tawngphu hri hrekkhat pawl tla cu an tan ih cuticun a remcaan dan dan in thisen suak nawn lo ding tla cun an tuam. Hmunrem ah tla cun Zalian tla cun a cawiso ih cuticun kawrkap hmunrem lai ah cun an zautir. Zalian cun thu ṭha tein a von ruat ih tuih an umnak hmun hi hmun him a si lo ti tla cu a theihfiang zet ih ruangah Lal fanu ziang a va si khal len hi hmun ihsi ih kan ṭhawn awk lohli a ṭul ding. Cuih ruangah zamrang tein kan khuatlangval ka paw ding ih ka dung ihsi in in rak thlun ding hau khaw a ti zawngah Zalian cun Thanghup na tuar lai. An tuam lenlen mipi cu a paw lohli ih cuticun mizan ih an riahnak lam cu a panpi. A dungah cun a meithal a kentermi Bualhmun khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cun Zalian ih meithal tla cu a keng ih cuticun an dung a thlun. Tawkfang an va feh ih veihnih voikhat Thanghup ih na ti lituk a rak ruairo ṭheu tla cu Zalian tla cun, "E, ka rual, pacan cu aw, nungdam in kan khua Bualhmun na thlengkir sal ding hau khaw. He le nik theitawk kan suah ding, nang khal in pacan cu ṭenṭo hram aw," tiah thazaang a pe zok rero. Hi lai caan ah hin Hleitlem hi kam khat hman a ṭong lo. An feh zin ah tla cun Zalian cun a ruahnak thupte cun an khualalpa ih fanu Rotinmang ih fanu Hleitlem ih umtu dan cangvei dan cu nunau fa e ti loin cuvek ih milu rak la ngam, cuvek dinhmun ih a hong ding cu a thupte cun mak a ti zet. Tawkfang an khuarawk hnu cun mizan lam ih an riahnak kawrte tidai malte a luan kerhkonak kawrkap an riahnak hmun tla cu an va thleng. Cule vete cun Zalian khal cun Thanghup cu a ṭhum lohli ih cuticun Zalian cun pemthar si ih hnih ding ziangmaw hrampi siseh a remrem tla cu a hawl ih an meithal zian neihmi sunte tla cu a khonkhawm ih a rem theih dan dan cun a tuam hlawm. Hi lai caan ah hin Zalian hin hi tlangval hi zoha a hmin ti khal a thei hrih lo ih cuvek thotho in Hleitlem khal in an khua tlangval Thanghup hi zo bik kha saw si ding ti khal a thei fiang lo. Thisen in a bual khat thluh ih cu lawng va si lo in anmah len an lung a aa cuaci lai thawn a zo ti bik khal an thei fiang thei hrih lo. Zalian tla cun Lal fanu ziang a va si khal len, "Tuizan cu hi hmun ih kan riah hrih a ṭul ding. Kan khua tlangval pa hi a dinhmun a ṭha lo tuk. Cuih ruangah hi hmun ah hin rak um awla Khuangtum khua pawl khan lamcaw ih an phunmi ziangmaw tete tantami an neih pangah zamrang tein ka va hawl ding ih cu lawng va si loin kan khua pawl ih ruak tla kha ka va sengkhawi lo ahcun hiti men ih kan tlansan ahcun a ṭha zik lo. Kan nundam sung thiam awk lonak in in thlun pang ding," tiah tla cun Hleitlem cu a von sim. Hleitlem cun, "Lal fanu tiah i ko nawn hrimhrim aw hlah. Nang khal, kei khal kan pahnih in milai kan si. Cuih ruangah kan thupit zia le kan mankhun zia hi a bang aw veve. Cuih ruangah Hleitlem tiin in ko thlang aw. Si e, na va kir sal ding a si ahcun na meithal hi zian le cerek in thansak ta aw," tiah Hleitlem cun Zalian cu a von fial. Zalian khal cun mangbang phah zet cing cun a meithal zian le cerek tla cu a von sawh vutvo ih duh er te ih a sawh hnu ah tla cun Hleitlem tla cu a pe. Zalian ih feh sungah hin pakhat khat tong thei cang thei an si ih ruangah hin hi vek ih an ralrin awk khal hi a ṭul tho. Cuti vek ih thil umtu dan a theithiam tla cu Zalian ih mangbangnak thlentir bettu thil khal a si tho. Zalian khal cu zamrang zet cun a namtong cu a hum ṭeṭe ih ramri va lamah cun a kir sal. A kir lamah tla cun himi ziang tin lehlam kan um ding. Kan hliamtuar hi le khon a na si, cu lawng va si loin kan khuami mi pathum ih ruak le khon a um fawn si, tiah a thuruah a buai zet. Ziangtik lai ah saw ramri va a thlen kir sal khal Zalian hin a thei man lo. Ramriva a va thlen ve te tla cun zamrang thei bikin an khua pawl ih ruak tla cu ramriva pawnte hmun rualrem laite ah tla cun a remcaan dan dan in lung tla cu a rem ih lungto thaw tla cun an ruak cu a silh ih cuih hnu ah tla cun a parah hnahthing remcang cang cu a sat ih cuticun a khuh. Za Lian cun an meithal pawl tla cu a khonkhawm ih cu lawng si loin an khuapa pahnih ih meithal zun hnih khal cu a la ih hmun remnak te ah tla cun a thup ta. Zamrang thei bikin Khuangtum khua pawl ih lamcaw an ei hleimi tete pawl tla cu a khonkhawm ih zamrang thei bikin Hleitlem te umnak mizan lam ih an riahnak lam cu a pan. Hi caan ah hin sun ni khal a rak her liam ruangro ih sim lam a rak thleng ve cih zo. Za Lian cun ziang a va si khal len tuizan cu hinah kan riak ding ih kan rualpa nun khuasuah theinak dingah theitawk kan suah ding. Kan cungkhuanu khal in kan parah zah a ngai ding ih kan rualpa hi nungdam in kan khua Bualhmun ah kan kirpi leh ding a si, tiah Hleitlem ih mitmeng zoh keukeu phah cun cuticun a ti. Hleitlem khal cun, "Si tuk e, nangmah na thu thu a si," tiah cun Za Lian tla cu a rak sawn ve. Hi zan tla cu theitawk suah in a um sun tete ei in ding tla cu Hleitlem tla cun a tim tuah. Cuvekin Za Lian khal cun an dam lo tla cu he le hnik theitawk in a rak tuam hlawm ih tawkfang hnu tla cun cuih tlangvalpa tla cu a hong fim harh deuh dek dih ih lung aa ruari cun, "Ziang ka cang saw, khuitawk ah saw ka um?" ti ih a kiangkap ih um a von zoh tikah cun a mang a bang zet. "Ziang kan cang saw?" tiah cun thawh a tum ih asinain a ṭang na lituk ah cun a let tuk ti sal. Thang Hup cun, "Kei ka hmin cu Thang Hup ka si. Za Lian, ziang kan cang saw, kan rualpi dang pawl teh khui ah saw an um?" ti ih a ti tikah Za Lian cun, "E, pacang ti zetin um aw, tu kan thlennak dinhmun hi pacang zet ih kan um lo ahcun kan hrangah thinnatnak ding hlir thil a si. Asinain zohhnik, na hmaiah kan tumtah bikmi le kan hmuitin bikmi kan khualal Rotinmang ih fanu Hleitlem tla a um hi zohhnik, nungdam tein kan pathum in kan khua kan kir sal ding a si si," tiah cun Za Lian cun Thang Hup hnenah cun a rak sim. Cule vete cun Thang Hup cun a rualpi, a rualṭha zet minung pathum kha an nunnak a liam ti a theih tikah cun tlangval e ti lo cun sup a thei lo cun a mitthli a rong luang, a rong dok zui zo cih. Za Lian le Hleitlem khal cun Thang Hup ih umtu dan tla cu an thei thiam zet. Za Lian tla cun, "E, pacang zetin um aw. Kan rual le kan hrin kan hnam, kan u le kan nau pawl ih phu hi ni ni khat khat ahcun kan sam leh ding a si si. Na thinnau hrimhrim hlah. Tu ahcun a thupi bik ahcun nangmah damcak zette ih na um ding hi a pakhatnak ah ruat sawn aw," tiah tla cun Za Lian tla cun thazaang a pe ih Hleitlem in a ei ding a rak timtuahsakmi te tla cu cangkhai thei si lo tla cu duat zet cun Hleitlem tla cun Thang Hup tla cu a tuam hlawm. Hi zan hi cu tawkfang hnu tla cun Za Lian tla cun an riahnak kot ah tla cun meipi a sep ih Thang Hup khal a hong fim harh ve dek to phah thlang ti cun hnihsuak capo rel tu tu sawn ah cun a hong ṭang ih, "Himi Za Lian, hliampi ka tuar ih cangkhai thei loin ka um tak nain kei cu vanṭha vansia ka si hi maw? Zohhnik, kan khualal Rotinmang ih fanu upa sawn, tlangthang vohvo ih mimawi le hmelṭha an timi Hleitlem lal fanu rori in duhduat zet ih in tuam hlawm hi maw?" tiah a hni huahho. A thu cu a von bet ih hiti hi cun pasal a neih khal len a pasal hnak ih a duhduat hmaisatnak cotu Bualhmun khua tlangval Thang Hup ka si hi, tiah tla cun hnihsuak capo saitu ah tla cun a ṭang linglet riangri. Hi zan tla hi cu an pathum tein an um tak nain an hlim in an nuam tlang zet. Tawkfang hnu tla cun Hleitlem le Thang Hup tla cu an cau, an bang cau zet thaw cun an itthat ta. Thang Hup le Hleitlem an ihthah hnu tawk fang cun Zalian khal cun ihthah ve a vong tum ih, asinain a ihthah zik zawngah an buk pawn lam ih thingṭang kiak awn rep ri cun a ṭhang duk di sal ih, Zalian khal cun a meithal a cuh lo li ih, an buk tual ah cun nuam naite cun tikhiauh khote cun a va suak. An buk mei a von som ṭha ih thawmvang a ngai ringring. A mei sommi a hong alh hliau thok maw ti cun a kehlam pawn ah cun pawpi rak ding vuangvi cu a hei hmu. Cule veten a meithal cu a lak lo li ih kah a tum. Asinain cuih pawpi umtu dan cun a mang a ti bang zet. Cuih pawpi cu a mit a sing cuapco phah ih a caan len a mei a vei thektho ih, cuti vek ih pawpi umtu rero a zoh tikah cun kah ding ci ah a ruat lo. Anmah ra khoihnat tum le ra deh tum a si lo ti cu Zalian khal cun fiang zetin a thei. Tawk fang hnu tla cun Zalian cun, "A, hi pawpi cu kan parih thil ṭha lo tuah tum hmel a keng lo aw," tiah tla cun Zalian cun thinnuam zetin buk lam pan a tum ih, kar hnih a kar zawngah tla cun cuih pawpi tla cu tunglam a hoi ve vukvi ih Zalian cun a hei zoh thlun ih a mei vei hleuhlo phah te cun meisa eng in ih a tlet ban lonak hmunthim lam pan cun cuih pawpi tla cu a feh liam ve cih. Zalian hin an khua Bualhmun ah ziang a cang ti hi pakhat hman a theih lo ruangah a si. Cuti si lo sisehla cu tuizan ih a thil hmuhmi hi ziangha a si ti hi fiang zetin a thei ding nain, Bualhmun khualam ah cun hi ni ah hin bansawt tla cu an rak phum fel. Tlang upa hrekkhat pawl le a nu rori khal in bansawt fapa Zalian hi an rak hngak nain, ni thumnak lai a si thlang ih ruangah hngah ding ci ah an ruat nawn lo. Cuvek thotho in a nu Ṭialrem tla cun, "Ka fapa Zalian cu a pa in a nundam lai ah thuṭha ziang tinkim a fah ih pacang zetin a um thei ko ding. Thil umtu dan theithiamtu tuah uh khaw a ṭan sawn ding," ti ih a ti ih ruangah Rotinmang rori khal in, "Si tuk e, si tuk e, Zalian cu a pa ih keneh thlun in Bualhmun khua runhimtu ah si maw a hung can lai ding," ti ih a ti ih ruangah himi ni sim lamah tla cun bansawt tla cu an khuathlan mual ah tla cun an rak phum fel. Zalian hin a pa ih ni neta bik a si ti hi thei sehla, himi zan ih pawpi a hmuhmi hi a pa in a rong vehvai ti tla cu a thei fiang ve ding nain, cuvek thotho in himi ni sim lamah cun Ceumang le a naulei pawl tla cu an neh a zawt tla cu an thlun vivo ih a neta cun Lungpho khua ah an lut ta riai. Ceumang khal cun Lungpho khualal, Bualhmun khualalpa Rotinmang ih upa Raltinkham hnenah cun thil umtu dan felfai te cun a sim. Raltinkham cu a mang a bang zet, a naupa Rotinmang ih fanu, a fanu upa bik rori cuti a nungdam lai ih ra kai duhtu, ra ru duhtu ral cu ziang ral hen ha maw si ding, tiah cun he le hnik thei tawkin a ruat nain, cumi khami a si thei ding ti ih von zum ding zianghman khal a thei ce lo. Lungpho khualalpa le a tlang upa hrekkhat pawl tla cun, "Nan neh zawt hi nan fiang ngaingai maw?" tiah tla cun veihnih veithum an sut ih a net lamah tla cun Ceumang le a naulei pawl tla cu an hngir vek a ṭeu zik lamlam. Ceumang cun, "Lalpa, Lungpho khualal Raltinkham na si ti ka thei. Thuphan neh zawt dingin maw kan khua Bualhmun na naupa ih lalnak hmun ihsin nan khua hi Lungpho khua tiang cui neh cu kan ra zawt ding," tiah tla cun Ceumang ih sup a thei nawn lo tla cun a let ve. Cutikah Raltinkham cun, "Cuti a si len, thaisun ah kan khuaram sung hmuahhmuah kan hawl ding. Zamrang theipi tawpin tlangaupa, ka pasalṭha Kipling kha va ko hnik law," tiah tla cun a ti. Cutikah tla cun Kipling tla cu an va ko ih Kipling khal cu a ra thleng ve cih mai. A thaisun zingpit te ah suak in an khua Lungpho khuaram hmuahhmuah tla cu neh a um maw, neh thar an hmuhmi in teh khui khualam saw a pan ti vek tete zingzoi ding cun tuizan lam ihsi in tlangval minung 20, 30 ṭha lai tla cu rak simkhawm cia ding tla cun Kipling tla cu Raltinkham tla cun thu a pe. Himi zan hi tawkfang hnu cun Zalian khal cu a rak itthat ve cih. Zinglam kau a hung thlen tla cun Zalian tla cu zingpit te ah a tho ih an rualpa Thanghup a sawmnak ding lamzin tla cu lamzin ruarau tla cu a va rak sial cia. A ra kir leh lamah tla cun Hleitlem Bualhmun khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cu fel zetin an ei ding le ziangmaw tete tla cu a rak timtuah kerko a hmuh tikah a mang a bang zet. Mi hrekkhat cun lal fanu hi hiti vek ih hramlak ih tlanlen le khuasak hi an thiam dah lem lo. Hun mawi men tawk si maw an si ti ih rak titu an um ṭheu ih ruangah Zalian in hiti ih an khualalpa ih fanu Hleitlem ih cangvei a hmuh tikah hin a mang a bang zet. Tawkfang hnu ah tla cun Zalian tla cun, "E, ziangtin saw Hleitlem hiti vek thil tla ramlak ah rori ah hi vekin na cangvei thiam ih mi ih ruah le mi ih rel vek nan rak si lo hi maw? Bualhmun khualal Rotinmang ih fanu vekin khuatin lal fanu hi fel hai sehla cu aw," ti ah tla cun Zalian khal cun Hleitlem tla cu a hei capo ve. Si e, mizan lam ihsi in an rak pawh aw zet thlang, hnihsuak capo an sai khawm thei thlang ih thunuam khal an rel khawm thei thlang. Thanghup khal cu a hliamhma ihsi ih thisen suak tla cu a suak nawn lo ih zia um lam a pan so vivo tho. Zalian ih caponak tla cu Thanghup tla cun a rak thei ve ih, a si lawn kannih khua Bualhmun khualal fanu tla hi cu khuidang khualal fanu ih an sir hman an sik ding sawm, ti ah tla cun a rak bet ve cih. An pathum tla cun an hlim tlang zet. Zing thlapit te ah tla cun Zalian tla cun, "Kha a si len, Thanghup, pacan suah aw," ti ah tla cun a zum lo lai ah tla cun a patun ti ih cuticun lamzin ruarau a rak sial ciami zing thlapit te ah tho ih an khualam pan theinak ding lamzin ruarau a sialmi tla cu an zawh ih cuticun an pathum te cun an khua Bualhmun lam tla cu an pan. Tawkfang hnu ah tla cun Thanghup tla cun, "A himi tlangval pumpa rori hiti in pawk tun to awkah ziangtin saw ka fale tla in ka thuanthu an ron rel tikah a ningzahthlak tuk lo ding maw? Khui saw kianghrol ding in ron sahsak uhla keimah ten ziang pacang ka feh thei a si si maw?" a von ti kung ko ih, asinain Zalian cun, "E, ziang, hi na thuanthu hi nangmah tla in na rel suak, na rel kir sal tla a si awk lo ah, kannih tla cun a zawi hnenah saw kan va sim thut tho rero ding," ti ah tla cun hnihsuak capo sir tla cun an pathum cun an bia aw. Tawkfang an feh hnu tla cun zing thlapit te ihsi ih Hleitlem ih a timtuahmi an lamcaw te tla cu an von bar khawm vialvo ih an hlim tlang zet. Bualhmun khualalpa ih fanu Hleitlem hin milai hi ziang vek dinhmun ih kan din khal len harsat mangbangnak kan von tun ngaingai hi cun a zo cio khal hi kan thupi thluh, a zo cio khal hi zianghman lo vek men kan si thluh ti tla cu a thei fiang zet. Cuvek thotho in tuihlan ih rak thei aw dah lo, tuihlan ih rak pawl aw dah lo pawl, Bualhmun khua fala le tlangval pawl hi ziang ruangah saw tuiṭum ah hiti vekin hliampi tuar le nasa zet buaibainak harsatnak tong khal hai sehla, harsatnak lakah lungrual takte le pawh aw takte an um theinak san tla cu Bualhmun khualalpa ih fanu hin fiang tein a thei vivo. A rawl ei lai tla cu a nunau thinlung a rong suak ih a mitthli tla cu a rong luang zui zo ih a thuruahmi rak theihpi ve si lo cun Zalian le Thanghup tla cun, "E, na thinnau hrimhrim aw hlah, himdam tein kan khua kan thleng ding a si si. Ziang, Bualhmun khua tlangval pahnih rori na kiangah kan um si maw?" tiah capo tla cun an rak bia. Cutikah Hleitlem tla cu a lung a vong zur sinsin. Ziangahtile tuihlan ih biak le rak capoh tin hman ih a rak tin dah lo. Bualhmun khua tlangval pahnih in a nunnak an run him ih, cu lawng hman va si loin tlangnel zetin an van um khawm thei tla cu a van ruat bet ih, Bualhmun khua ih fala le tlangval pawl hi mi farah milian ti loin pakhat le pakhat duhdawt dawton thiam tak tein um khawm vialvo sehla, ziangtlukin an hrangah leitlun hi khawvelpi hi a nuam ding ti tla cu a van ruat. Tawkfang thaithawh an ei khawh hnu tla cun Thanghup tla cun amahte cun kianghrawl ding tla cu a sat ih, "Khuisaw, hmunrawn ah tla cun mali lai ka feh thei ding a sisi," a ti. Asinain Zalian le Hleitlem cun, "E, na ke ih leilung a pal ih na taksa a cangvai ahcun na hliamhma ihsin thi hnai a suak ding ih kan buai sinsin ding. Cuih ruangah kan thu hi lungkhiau khi men aw," tiah tla cun an duh lo ih a kianghrawl sahmi tla cu an hlonsak ih Zalian cun a pawsal lala thotho. Himi ni tla hi Lungpho khua micak mi ralṭha pawl le Bualhmun khua Ceumang le a naulei pawl tla cun Lungpho khuaram sung tla cu an neh tla cu khuinah a peng ti vek tla cu an kir sal ih an zawt kir sal. Asinain an neh Lungpho khualam pannak lamzin zin khan ih a ṭum hnu kha khuitawk ah a peng sal, a ṭum sal ih a suak a so sal ti zohman in an hmuh thei lo tikah cun an mang a bang zet. Mi hrek tla cun himi kan khua Lungpho khua ah hin nan neh zawtmi pawl hi an ra lut, an ra cawl te a si kei maw? Tiah tla cun an thinlung a vavei zet, an ruahnak a aa cuaci thluh. Cutikah tla cun Lungpho khuaram sung tla cu he le nik thei tawk neh hawl cun suk le so khan ṭha ṭha. An ṭuanram a phunphun ah tla cun minung ṭhenṭhek aw darh tla cun neh tla cu an hawl vutvo nain neh thar pakhat hman an hmu lo. Khuangtum khua pawl hin tumtahnak felfai zet nei ih kikar an si ih ruangah hin an neh hi a zawi hmuh theih ding ci va si lo pi cu. Lungpho khua an thlen leh vetein Ceumang tla cun Lungpho khualalpa Raltinkham ih hnenah tla cun, "Lalpa, ziang a va si khalen hiti hi kan si ih, ni li ni nga ṭha lai kan thang zo ih, hlawhsam pacang tilhum in kan tlung ding cu a si hi. Asinain kan khualalpa Rotinmang in rem ruahdan a rak thei em ding e. Ziang a va si khalen tuizan cu kan khualam panin kan tlung ding," tiah cun Raltinkham ih hnenah cun a sim. Raltinkham khal cun thu tampi a rak ruat ve ih, "Silawn, ziang a va si khalen nan khua kiangkap nai ah palai thlah aw fingfing sawn uhla, nan khualalpa Rotinmang ih fanu a kaitu pawl hin ziangvek cawhkuan an duh, ziangtivekin a fanu hi a tlensuak sal ding, ziangtivekin a man an ngen ti vek tete tla nan theih hnu tla len thuhla felfai te in rak sim thei sal hramhram uh," tiah tla cun Raltinkham tla cun Ceumang hnenah tla cun thu a cah ve ta ih, Ceumang le a naulei pawl tla cu Bualhmun lam pan cun himi ni sim lala ah hin zan khuathim ding e ti lo tla cun meifar thawn an pokkhawm ih, cuticun an khua Bualhmun lam cu an pan. Zalian le Hleitlem le Thanghup te pathum khal cu he le nik thei tawk an suah ih, a net a net ahcun khua a rong thim cuarco thlang ti tla cun Zalian cun, "E, hiticun a cang thei lo ding. Ziang a va si khalen tuizan cu riahhmun kan sual sal ding. Thaizing zingpit ah tla cun kan khua pannak lamzin kan pawh thei thlang ding, hokhaw nan thinnau hrimhrim hlah uh. Tuizan te lawng hokhaw hramrul le lungkhawkrok le ziangmaw lak ih kan feh ding. Hling le so a um a si khalle khon thaizing zinglam ah tla cun kan khua lamzin kan pawh thei ko ding," tiah tla cun Hleitlem le Thanghup tla cu a hnem hnu ah tla cun riahhmun ding tla cu an sual ih, cuticun hi zan tla hi cu an pathum te tla cun an riak khawm sal. An khua Bualhmun thu le hla pawl tla cu pakhat hnu pakhat an rel kawi so ih an nuam aw zet. Cuvekin Thanghup khal hi damlam a pan. A thisuak bik a cem zo ih hiti hi cun an khua Bualhmun an thlenpi thei a si ahcun Bualhmun, Zawlpu, an puithiam, damlo le hliamhma tuar kilkhawi thiam zetin a rak tuamhlawm ding ih cuticun nungdam in a um ve leh sal ding timi hi an ruahsan bikmi khal a si. Hi tikcu caan lai ah hin Hleitlem le Zalian khal an rak tlangnel aw zet thlang, cuvekin Thanghup khal in an khua pasalṭha Bansawt ih fapa Zalian tla cu a zum le a ruah vek a rak si lo zia thu tla cu an pathum hnatheih rori ah tla cun a rel suak. Cutikah Zalian tla cun, "E, hrinkhat u le nau si maw kan si? Kan hrinpi u le nau hrangah thih kan ngam ding. Cuvekin cuvek lungput kan nei fingfing a si ahcun hrin le hnamdang pawl ih hmuhsuam nautatnak lak ihsi in kan him thei ding. Kan khua kan thlen hnu ahcun kan khua Bualhmun khua ih fala tlangval pawl ih umtu dan le kan khua ih a ummi milai pawl ih lungput pawl hmuahhmuah hi kan thlengsak thluh a ṭul. Tuiṭum ih kan tonmi harsatnak hi kan tuar lai ahcun a har zet ko nain kan hmuhsuahmi a rah a thlum zia hi kan thei fingfing," tiah tla cun Thanghup le Hleitlem tla cu an mit ahcun pakhat hnu pakhat zoh keukeu cun Zalian cun thazaang a pe. Zalian hin a pa Bansawt in a rak thihsan ih a ruang hman a hmu man lo ding ti hi thei sehla ziang tlukin a thin a na ding.